Thuhilhkikna a lian 21. Mi that a kithei lo pa thukhenna. Topa na Pasian un note neih dingin a hong piak leitangah mi khat kithatin gamlakah lum a, a kithat a kitheih kei leh, na upate uh le na thukhente uh hong paikhia-in a kithat mipa omna kima khuapite a gamlatna teh ding uh hi. Tua ciangin a kithat mipa omna tawh a kinai pen khuapi upate in a kisin nai lo, kol a kai nai lo bawngla khat la ding uh hi. Tua khuapi upate in a kikho nai lo, khaici a kivawh nai lo, tuiluang a omna kuam khatah bawngla paipih suk ding uh a, tua kuam sungah a bawngla ngawng attan ding uh hi. Topa na Pasian un Levi mi siampite ama na a sem ding le Topa min tawh thupha a pia dingin teelkhia ahih manin amaute hong pai ding uh a, kithuneihna le kitotna peuhmah amau thu tawh kivengsak ding hi. A kithat mipa tawh a kinai pen khuapi upate khempeuh in kuam sunga a ngawng a kitan bawngla tungah a khut uh sil ding uh a, amaute in teci pangin, kote in hih mipa ka that kei uh a, a kithat lam zong ka thei kei uh hi. Topa aw, na hotkhiatsa Israel mite mawhna hong maisak inla, mawhna nei lo mipa a kithahna hanga mawhna na Israel mihingte hong thuaksak kei in. Mi thatna hanga mawhna pan hong maisak in, ci ding uh hi. Topa muhna ah a manin na gamtat uh ciangin note lak panin mawhna nei lo mi thatna hanga mawhna tua bangin na siangsak ding uh hi. Galmat numeite a kibawlna. Na galte uh a do dingin kuankhia-in Topa na Pasian un note khut sungah amaute hong pia. Amaute salin na mat ciangun salte lakah numei a mel hoih khat mu-in tua nu deihin na zi dingin na laknop leh na innah tua numei na ciahpih dinga, amah in a lu metin a cinte tan ding hi. Amah in sal hihna puan suahkhia-in na innah om dinga, a nu le a pa hangin kha khat bit sung kap ding hi. Tua khit ciangin amah na luppih theih pan dinga, nang pen ama pasal hi-in amah pen na zi hi ding hi. Tua ciangin amah na deih nawn kei leh ama utna peuhah na paisak ding hi. Ahi hangin amah daisak khin na hih manin sumin amah zuak loin sila bangin na bawl kei ding hi. Tacil tawh kisai ngeina. Mi khat in zi nih nei a, khat itin a khat mudah a, a it le a muhdah a zite gelin ta nei tuakin, tapa a neih cil pen a muhdah nu tawh a neih ahih leh a tapate tungah gamluah dingin ama neihsa a hawm ciangin a muhdah nu tapa cil sangin deihzawkna hangin a itnu tapa pen a tacilin bawl thei lo ding hi. Ama neihsa khempeuh tan nih piakna tawh a muhdahnu tapa a tacil mahin sang ding hi. Bang hang hiam cihleh tua pa pen ama sung panin a piang masa pen ahih manin tacil hihna za pen ama a ahi hi. A thumang lo tapa. Mi khat in a lungkhauh a, a langpang thei a nu thu ahi a, a pa thu ahi zongin a mang lo a, a tai hangun amau thu a ngai lo tapa khat a neih leh a nu le a pa in tua mipa manin ama khuapi upate kiang a tenna mun kongpi ah paipih in, amaute in a khuapi upate kiangah, hih ka tapa uh lungkhauh in hong langpang thei a, amah in ka thu uh hong mang lo a, an hai zu hai bek ahi hi, ci ding uh hi. Tua ciangin khuapi pasal khempeuh in suang tawh amah denglum ding uh hi. Tua bangin note sung panin siatna na siangsak ding uh hi. Tua hileh Israelte khempeuh in za-in lau ding uh hi. Ngeina tuamtuamte. Mi khat in sihna thuak theih nading mawhna bawlin amah kithat a, sing tungah na khai uh leh zan tawntung sing tungah ama luang na omsak kei ding uh a, a ni mahin na phum ding uh hi. Bang hang hiam cih leh khuam tunga a kikhai siluang hawm pen Pasian in muh thadahsa hi. Topa na Pasian un luah dingin note hong piakna leitang uh na ninsak kei ding uh hi.